Уӕлахизы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны ацыд егъау мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гом арвы бын горӕты цӕрджытӕн фадат уыд зындгонд хӕстон кинонывтӕм ирон ӕвзагыл бакӕсын. Тӕлмац дзы ракодтой ивгъуыд аз паддзахадон программӕ «Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты» фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Кинонывтӕ «Баллада о солдате» ӕмӕ «Судьба человека» фарон сдзырдтой иронау. Ӕмӕ та ныр дӕр Уӕлахизы бон ацы нывтӕй рафидыдта. Цӕрджытӕ сыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Фарон дӕр сӕвдыстам, фӕлӕ мӕнӕ ам фыццаг хатт сӕвдисӕм ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой паддзахадон программӕ «Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты» фӕлгӕты. Стыр куыст бакодта мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Шура, Алеша Скворцов, Ванюшка. Сӕйраг хъайтартӕ адӕмӕн сты уарзон. Хӕстон цауты нывтӕ киномӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ нырхӕндӕг кӕнынц, фӕлӕ разы сты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы кинолентӕтӕ иронау кӕй сдзырдтой, уымӕй. Это очень хорошо, одобряю. Я специально даже пришла со своим сыном, чтобы я ему переводила. Я очень хочу, чтобы он смотрел такие фильмы. Хӕстон кинонывтӕм бакӕсыны фадат фыццаг хатт байгом кодтой Сабырдзинады проспекты. Бацӕттӕ кодтой егъау экран. Уыцы ран ма равдыстой ӕнӕмӕлгӕ полкы архайджыты дӕр. Советон салдӕтты хъӕбатырдзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы карз тох рох никуы уыдзысты, зӕгъынц цӕрджытӕ. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.